ci stavo pensando cristo che cazzo ma che cazzo ma sei divertente ma ti diverti puliamo il cesso che puzzi di merda basta cazzo ho detto basta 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 ah no cosa fai? cosa fai? ah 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 puliamo il cesso che c'è puzza di merda ah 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 non lo traduce ma va e rende più sexy anche a lui vieni a tutti anche a me anche a me anche a me non vedo più cazzo non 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 ah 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 ah